Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻO ia, aloha nō kākou a pau, ʻeā. Mai Hawaiʻi kaulana i ka makani Puʻulena, a i Niʻihau i ka makani Inuwai, nā makani hōʻeu o ka ʻāina. A e ʻeu hoʻi kākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia mākou, ʻekolu, ua lohe paha ʻoukou ʻaʻole e hana ana ʻo Hauʻoli i kēia pō. Eia naʻe, hana ʻole ʻo ia ma ka ʻōlelo haole wale nō. Eia ʻo ia e hana nei ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, pololei. Mahalo i ka pani hakahaka noʻu kēia pō, ʻo ia nō ʻo Keoni Hall. ʻAe, eia naʻe, mai ʻōlelo aku i kou poʻe hoa. Wahi a ka haku o kēia keʻena, ua, ua hiki ʻole iā ia ke hele mai i kēia ahiahi. ʻAe, ʻae, ʻae. Ka, kaukaʻi mākou iā ʻoe a ua hiki mai. Oh, mahalo. A eia ka hoa ʻē aʻe. Aloha mai, ua hoʻi hou mai kēia. Ua manaʻolana kēia e kelapona mai iā ʻolua like me kēlā hopena pule iho nei. No ka mea nui nā hoa i ho i haʻi mai iaʻu. E, ʻoi aku kou ʻōlelo ne kelapona ʻoe i ke i ka lekiō, e, ma mua kou hele kino ʻana i laila. No laila, hoʻāʻo ana wau e hoʻomeamea aia wau ma ke kelapona. No laila, aloha nō. Hoʻomeamea aia ʻoe ma ka lumi hoʻopau pilikia ma Spalding a hū wale aʻe ka manaʻo i loko. I laila nō i kēia lā. I laila nō, mai laila mai nei nō. ʻO ia kona keʻena i kēia mau lā. ʻO ia kona wahi e mālama ai i kona mau hālāwai a pēlā aku. Inā ua hoʻi mai kākou a pau, e. He mau hālāwai koʻikoʻi wale nō. ʻAe, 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 ʻae. ʻAʻole nā mea hoʻonanea wale. ʻAʻole. ʻEā. Hauʻoli au e ʻike i nā maka o ʻolua. A hauʻoli nō hoʻi kēia e ʻike i nā maka o ʻolua. ʻEā, ua ʻano pupuahulu kēia mau lā iho nei, ʻeā. ʻAʻole. E hiki mai ana. No ke aha? Wow. Kokoke ka hopena o ke kau, a oh, ia. ke hiki mai nei nā lā nui, e. Hiki mai ana ka hopena. ʻAʻole, ʻaʻole, ia pule aku, a ia pule aʻe paha, hapa o ia pule aʻe. ʻEā. No laila, ma kahi o ʻelua pule i koe. No laila, ʻano pupuahulu ka poʻe kumu. A inā pēlā, e pupuahulu nui ana ka poʻe haumāna, ʻeā. Aloha e nā haumāna. Aloha iā ʻoukou kēnā poʻe hoa i hele aku i ka mea ka pāʻina a lā hānau a ka makuahine a Mapuana. Ah, mālama ʻia kēia lā. Mapuana wai? Mapuana. Mapuana Kobashigawa. Kona māmā. Ah, aloha e ka māmā. Wahi a lākou, hoʻolohe ana lākou i ka lekiō, no laila. Aloha nō ʻoukou. ʻEā, ua hiki paha ke hoʻokani i wahi mele na lākou. Ne, loaʻa ka manawa. He hoa ko mākou i kēia pō, no laila, e, e, ʻaʻole e nui ana ka manawa. Nui paha ka mea hoihoi e kamaʻilio ai. A, mamake wau e aloha aku i kuʻu kōkoʻolua o kēia lā, ʻo Wendy Crockett, ʻo ia kuʻu kaikuahine, kaikuahine o Pila koʻu hoa. Hele mai ʻo ia i ka hale i kēia kakahiaka nui, a kuʻupau ʻo ia i ka hana me aʻu, ua pena māua i ka lumi nui o luna. ʻAe, ʻaī, ʻelua manawa. Oh, hana nui. ʻElua manawa. ʻElua manawa, kēlā kēia mea. Yeah. Whoop, hele ana ʻo Tuti. Kēia hale ʻano nui, ʻano hou, eh, kou hale. Ua, ua kūkulu hou ʻia ka papahele o luna, no ka mea kokoke haneʻe ma luna o māua. Kokoke loa. Ua kahiko. Ua lawe ʻia mai a i kēlā wahi mai Damon Tract mai. A hoʻokū ʻia ma luna o ka papahele o lalo. A ʻaʻole i mālama ʻia kēia mau makahiki he 35 paha. ʻAʻole pena ʻia, ʻaʻole hoʻoponopono ʻia, noho wale ʻia i loko. Yeah. A ua hoʻomaka e, he aha lā, heleleʻi nā ʻāpana. No laila, kēia makahiki aku nei a ia makahiki aku, ua hoʻoponopono nui māua. A kokoke pau, aia ka pena, ʻo ka pena kahi mea hope loa, ʻO ia, ʻae, ʻae, pololei. ʻIke ʻia ka hopena i kēia mua koke aku. Kekahi lā, kēlā pule aku nei, ua kāʻalo wau i kou hale. ʻEā. Nānā wau a nui, ua nui aʻe, ua ʻike wau ma, ma waho, ua pena ʻia paha. ʻAe. Ma waho, ʻeā. Kēlā kauwela aku nei, ua lawe au i kuʻu, ua kono wau kuʻu keiki hanauna e kipa mai iaʻu mai ka ʻāina nui mai, A naʻu hoʻi e hoʻouna ia, hāʻawi iā ia ka likiki, inā kōkua ʻo ia iaʻu i ka pena ʻana i ka hale. Loaʻa kona wā hoʻomaha a loaʻa kuʻu hoa hana. Maikaʻi. Lako ka hale. ʻAe, e mau ana. He ʻōlelo wau, ʻaʻole kēia he papahana, he nohona kēia. He ʻano nohona no kēia mau makahiki aʻe nei e e mau ana kēia hana hoʻoponopono hale. Pololei, pololei. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. ʻAe. Eia naʻe kēia manawa maloʻo o loko. Ma mua ua hoʻomaka iho nei ke kulukulu ʻana o ka wai i loko o ka hale. ʻAuē. ʻAi, Ua hoʻoponopono ʻia? ʻAe. Kūkulu ʻia ke kaupoku hou a me nā paia hou, papahele hou. No laila, paʻa. Maikaʻi. Paʻa hoʻi. Nui ka poʻe hoa i kōkua mai. Maikaʻi, he hale maoli nō. ʻAe, he hale kanaka. Aia lā. A. Lohe wau i Maui ʻoe kēia hopena pule, pololei. I nehinei wale nō. ʻO i nehinei. Lele i ke kakahiaka a hoʻi mai. Hālāwai. ʻAʻole, he, he mea hoʻopūʻiwa i kuʻu hoa. ʻO ka mea, kuʻu hoa, ua piha kēia mahina, ua piha nā makahiki he ʻumi o kēia pilina. ʻEā? ʻAʻole ma ke kānāwai kēia pilina. Eia naʻe, ua paʻa nō naʻe. ʻAe, ʻae. A nūnē au, he aha kahi makana kūpono e kiʻi ai? No ka mea, inā hiki iaʻu ke kūʻai i kekahi mea, hiki iā ia ke kūʻai. No laila, ua ʻimi au kahi mea e hiki ai iaʻu ke hana me ka lima. Ma mua, ma mua loa, a ʻo kaʻu ʻoihana, ʻo ia ka hana komo lima, ʻapo lima, kēlā ʻano mea. No laila, ua kelepona wau kuʻu hoa ma Maui, loaʻa iā ia ka, nā pono o ia hana. Kēia manawa, ua lilo kuʻu mau pono, ʻaʻohe aʻu mea e hana ai. No laila, nāna i ʻoka mai i ke kula a ʻae mai iaʻu i kona wahi hana. Lele aku au i Maui a ua hoʻohana wau kāna mau pono, a ua hana wau ka ke komo lima nani. ʻEā, e like loa me kekahi, ua komo ʻo ia i kekahi mea liʻiliʻi ʻaʻole he hana ʻia me ke kālā wale nō a ʻano liʻiliʻi. Inā e komo paʻa ʻo ia i kēlā komo lima no ʻumi makahiki. Ua hana hou wau kahi mea nui aʻe me ke kula. He nani. Kaila ʻoe. A, kaila ʻo ia. Manaʻo wau ua hele ʻolua i Maui. Māua ʻo Tuti. ʻO ʻoe me kou hoa. A, ʻo, ʻeā. No kēia piha makahiki. ʻAʻole loa. ʻAʻole. Mamake. Eia naʻe, ʻaʻohe manawa e hele ai. Paʻa ʻo ia i kāna hana, paʻa wau. A, ua maikaʻi kēia. Ua hele ʻelima, ʻeono hola wale nō. ʻO ia. Ka ua ʻike maka wau iā Malia Mele Mai. Oh. Aloha ʻo ia i ka poʻe a pau e hoʻolohe nei, a iā kākou ʻekolu e hauʻoli. Aloha e Malia. Pehea ʻo ia? Oh, ʻeu. ʻEu wale. Paʻa lākou ma Maui e hoʻomaka ana lākou i kekahi papahana hou. Ua hoʻomaka iho nei akā ʻano hemahema ka hoʻomaka ʻana me ka mea kapa ʻia e lākou akeakamai. Eia naʻe, kēia manawa, ʻo ka manaʻo nui o kēlā huaʻōlelo, ua, ua lilo ka huaʻōlelo i, i ʻepekema no kēlā manaʻo o science. No laila, hoʻohana lākou i kēlā huaʻōlelo no ka manaʻo o philosophy. Mamake ka... Akeakamai. ʻAe, akeakamai. No, no ka mea, mamake ka, ka papa hoʻonaʻauao e hoʻokumu i kekahi mea me ka poʻe aka, akeakamai i nā kula. Like me nā haku mele i nā kula, a hoʻouna ʻia i ʻō i ʻaneʻi a kamaʻilio me ka poʻe keiki. A ua ʻimi lākou i kahi mea hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, a hele aku a kamaʻilio me ka poʻe keiki, ma Maui lākou i hoʻomaka ai. A e hoʻololiloli liʻi ana kēlā papahana, eia naʻe, a hoihoi loa ʻo Keiki a Lehua Venson a me Malia i kēia ʻano hana, hōʻike i ka poʻe keiki nā loina Hawaiʻi ma ke akeakamai. Pehea e aʻo ai i nā manaʻo nui, nā manaʻo kumu o ka Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka haʻahaʻa, ka mahalo, ka hilinaʻi, ke kākoʻo, ka lōkahi, kēlā ʻano mea. A e ʻimi ana lākou i mau moʻolelo, ʻōlelo noʻeau, hīmeni, nā mea ʻē aʻe e hōʻike mai ana i ia mau manaʻo kumu. No laila, ua, ua ʻae au e kākoʻo iā lākou. E hoʻokumu ana lākou i wahi papahana hoihoi, manaʻo au he kūpono. ʻAe, ʻae. Me ʻōlelo mai, kamaʻilio māua ʻo Keiki ʻoiai au i laila. Ua kelepona māua ʻo Malia iā ia. A, oh, kamaʻilio nui māua e pili ana i kēia papahana, a ʻōlelo mai, a, Poeko kāna poʻe haumāna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, eia naʻe ʻaʻale lākou ʻike i nā loina Hawaiʻi. No laila, hana lākou ma ke ʻano he haole a he keiki, ʻeā, keiki ʻAmelika wale nō. Akā, ʻike ʻo Keiki inā paipai ʻia a hōʻike ʻia nā ʻano loina o ka Hawaiʻi e hahai koke ana kēlā poʻe keiki, e ʻapo koke ana no ka mea ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka He aha lā ka pilina e e hoʻopili mai ai kēlā mau mea? No laila, e e kūkulu ana lākou i kahi hale hoihoi. A ʻeu hoʻi, ʻo ia ka manaʻo nui o ka welina kēia lā, e ʻeu kākou, nui nā hana e hana ai, a nui ka poʻe hoa e hele pū ai, a ʻo ia lā, ʻeu kākou. A i Kona aku nei ʻoe, ʻeā, e te hoa? Pololei. No kēlā hoʻokūkū hula keiki ʻo Kalākaua. Ia, ʻehia lā kou noho ʻana i laila? Well, ua lele wau i ka Pōʻakolu, ahiahi a hoʻi mai i ka pō, kēlā pō. ʻAe, ua ʻike maka wau iā ʻoe kēlā pō. Ma ka Pōʻakolu, ʻo ia, ia, ʻae, pololei, ma ʻaneʻi nō, ʻeā. Um, kēlā Pōʻakolu, ʻo ia ka pō mua loa, a kēlā ka māhele o nā tūtū, nā kūpuna, ua hula lākou ma ka hula pākahi. He hoʻokūkū nō. A ua hoʻokani pila. Ua hoʻokani pila wau no kekahi tūtū. Um, a poina iaʻu, poina kēia, lawe mai ka papahana i hiki ke hoʻolaha nā lanakila. Ua hoʻomanaʻo au kekahi, nā mea nui. Kēlā papa kuhikuhi o nā. ʻAe, kēlā papa kuhikuhi. Akā, hoʻomanaʻo au, um, ke kūlana mua no kēlā mahele o nā tūtū, ka hoʻokūkū hula pākahi, ʻo ia nō um, kekahi Tūtū, kupunahine mai Waiʻanae. ʻO ia? ʻAe. ʻO wai kāna haumāna a Leilani Sharpe Melendez. ʻO ia? Ah, Kala mai, poina iaʻu kona inoa. Silva Machado paha kona inoa hope. ʻO ia? Silva Machado. Poina, poina iaʻu kona inoa mua. A, a hoʻi mai i Oʻahu i kēlā pō, Pōʻakolu, a i ka, ke ahiahi Pōʻahā, hoʻi hou i Kona no ka hoʻokani pila ʻana no kekahi hālau keiki. A noho i laila a hiki i kēia lā, hoʻi mai kēia lā. Ia, ua hoʻi iho nei? ʻEhā mau lā. Ua hoihoi nō. Ua ʻike wau i nā hālau he nui. Ma kahi o 16 mau hālau kēia makahiki. A mālama ʻia no ʻehā lā? A, Pōʻahā, Pōʻakolu, ʻAe, ʻehā lā kēia makahiki. Ka Pōʻakolu, mahele o nā tūtū, ʻeā, ka hula pākahi. Ka Pōʻahā, ka hula pākahi no nā kaikamahine. Keiki kāne. A Pōʻalima ka hula ʻau, a kala mai, hula kahiko, a ka Pōʻaono ka pō hope loa, ʻo ia hoʻi ka pō, a ka hula ʻauana. A ua pau i ka pō nei. ʻEhā lā kēia makahiki. Lōʻihi, lōʻihi. Nui ka hana. ʻAe, nui nō. A pehea, nui anei ka, ka ke anaina i hele mai e nānā i kēia? Oh, ʻae, ʻae, nui nō. A i hea i mālama ʻia ai? Aia ma kēlā hōkele o Kona Surf. A, ma ka lumi hulahula. Ka... ʻAe, ʻae. Kamaʻāina ʻoe i kēlā wahi. ʻAe. Yeah. ʻAno nele ʻo Kona i ka lumi nui no kēlā ʻano hana, ʻaʻohe o lākou lumi ʻaha. A, oh, nui kēia lumi, ua nui nō. ʻEā, a. ʻO ia hoʻokahi paha. ʻAe. Ua maikaʻi. Um, hoʻomaikaʻi aku iā Mapuana de Silva, nāna me, uh, no kāna hālau i lanakila kēlā makana no ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia hoʻi, e Mapuana Hoʻoʻeu no ka maikaʻi. ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, hoʻeu mau aku e ʻoukou, lāua ʻo Kīhei, paipai nui hoʻi lāua i ka poʻe haumāna. ʻAe, maopopo iaʻu. Wahi āna, hoʻohana lākou i kēlā lipine o Ka Leo Hawaiʻi. Hoʻohana ʻia i loko o nā papa a hoʻolohe ʻia i loko o ka pule. Maikaʻi. Maikaʻi. Aloha nō mākou iā ʻolua, ʻeā, me ka hālau pū. ʻAe, ʻole, ʻae. ʻEā. ʻAe, no laila. Pehea lā? E wau, hoʻi mai. ʻEā. ʻO wai lā ka hoa kipa kēia pō? Oh, well, ua hele aku nei ʻo ia i ka holoeʻe kunu. Hele a manakā paha. Mamake paha. Aliʻa nei ʻo ia. Mai ʻoe, mai ʻoe, maneʻi. A me kou kōkoʻolua hoʻi. E lā ʻoe, maneʻi ʻoe nō hoʻi. A mea, na ʻolua hoʻi kēia, kala mai e. ʻAʻole. Pīkoʻo ana. ʻAe. ʻAe, ʻae, hiki nō. Hiki paha ke hoʻolauna ʻo wai lā kēia? Mamake ʻoe aloha aku i ka poʻe hoʻolohe. Hui, aloha mai. ʻO ia lā. ʻAno poina ka huaʻōlelo Hawaiʻi, koʻu inoa, ka hea, ka wā kahiko i mai Kona mai, ʻo Kepa. Hele wau i ka kaua i ʻehā makahiki, hele au hana i ka mea, hale ʻaina, ʻoki pipi, pau haʻi mai ka inoa ʻo Stu Kalama. No ka mea, akamai ʻoe i ka hana Stu. Me ka pakola ʻai, ka pakola ʻau, paikā, ʻoki ka ʻiʻo pipi, hauʻoli loa lepo. Mea ʻole, puhi aku. Yeah, puhi aku, hoko ma loko pakola ʻau. Komo mai ka poʻe kaua. Ma ka hale paʻina, hele wai, hele aku, hele mai. E hana, e hana, e hana ka mea ʻai kēia lā. ʻO Stu. ʻO ke hou. Hala hoʻokahi hola, hoʻokahi lā. Yeah. Kēia lā paʻa akula ka inoa ʻo Stu, ka inoa hope, Kalama. ʻAe, ʻo ia kaʻu i lohe mau ai ʻo Stu Kalama, ʻaʻole au i lohe iki kēlā inoa ʻē aʻe ʻo Kepa, Kepa kou inoa mai ka wā keiki? Yeah, Kepa, yeah, wā liʻiliʻi. ʻEā lā. A ʻo wai kou kōkoʻolua kēia ahiahi? E hoʻolauna mai ʻoe iā ʻoe iho e te. Yeah, ʻO Kalani koʻu inoa, he haumāna au ma ke Kulanui o Hawaiʻi. A he inoa ʻohana kou? Kalani Whitaker. A no hea mai ʻoe, e Kalani? No Oʻahu nei. A, ʻeā. Ua mahalo i ka lawe ʻana mai iā. Alipia. Noʻu ka hauʻoli. ʻEā, ua kono ʻia ma mua, a ua huikau hoʻi māua ʻo ʻo ia ala, a ua lilo kēlā lā. No laila, pōmaikaʻi mākou i kou hele ʻana mai. ʻEā, no Kona mai ʻoe. ʻE, ka ʻāina e pili ana ka mea, ka aloha, pili ana ka hana ʻana. ʻEā. Koʻu wā liʻiliʻi hele ʻoe mahiʻai, lawaiʻa iʻa. Mea mai ʻoe, mea nui nā ʻāpana ʻekolu o ka ʻāina iā ʻoukou, ʻeā? Ua hana ʻoukou ma kai, ma kula, a ma uka kekahi. Yeah, because a koʻu wā liʻiliʻi, ʻōlelo kuʻu kupuna, hana ʻoe me ka lima, ʻai ʻoe ʻaʻole pōloli. Ke molo ʻoe, a ʻeha ka ʻōpū. Ka wahi mea kēia, hele ʻoe ka wahi mea hoʻoponopono ka ʻōpū. Maopopo nō ʻoe. ʻAe, maopopo loa. ʻŌlelo mau ʻia, huli ka lima i luna, pōloli ana. Huli ka lima i lalo, a e piha ana ka ʻōpū, ʻeā. Ke nānā aku, ke nānā aku au iā ʻoe, ʻano, ʻano makaʻu no ka, no kaʻu mea. ʻOe, ʻaʻole loa koko Hawaii, a hele a akamai ʻoe nei, you know what I mean? And ka, kahi poʻe o hana o ka ʻāina, hilahila ka nānā aku. Poina ʻia ka huaʻōlelo Hawaiʻi, pili ana nā lākou, ʻo ia ka mea maikaʻi. Kuʻu wā liʻiliʻi ua hele ke kula, ne hoʻi mai, ʻo wau ʻaʻole ke kamaliʻo haole i ka hale. ʻEā. Hānai ʻia ʻoe e nā kūpuna. Kuʻu wā liʻiliʻi, kuʻu mama, a ne, I think ka wā liʻiliʻi a, you know, pili ana me, me kuʻu pāpā. ʻEā. Hāpai mai nei a, ʻoi mai, kahe mai ʻo Hawaiian Pine e hele mai ʻoe. ʻEā. Hoʻopiha ka palapala loaʻa i ka hana, a ʻo ka pule a hānau au au i Honolulu nei. A. No ka mea, mama, pili ana ka manawa e hānau. ʻEā. Hele a ko, ko kūkū hele a uluhua no ka mea, mamake lākou ʻo hānau i ka ʻāina hānau, ʻo ia hoʻi ʻo Hoʻokena. Oh. Kuʻu wahi hana a pili ana no, no kuʻu wā liʻiliʻi. Nui ka hana, ne ʻoe ʻaʻole mau loa. Kuʻu wā, kēia manawa ua hauʻoli no ka mea, nui nō ka mea hana ma kou kuʻu wā liʻiliʻi hana, kālai waʻa me kuʻu tūtū. Ah. Na lākou haʻi mai ka mea me kēia pono ai naʻu kēia lā. Ua loaʻa waʻa i ka kuʻu hale, ʻehā, 3,200 paha hoʻokahi waʻa kēia manawa. ʻAe. Hoʻokahi waʻa, ʻōlelo ka wā kahiko. Hana ʻoe, hoihoi ʻoe, pili ana kou hana me ka mea maikaʻi. Yeah. Kēia lā ʻaʻole wau hilahila ke nānā aku. No ka mea kēia poʻe kēia lā, ʻaʻole loa ka puke kēia manawa, heluhelu ka puke, ʻano hemahema. ʻAe, ʻaʻole hiki ke ʻaʻapo pono, ʻeā. No ka mea, kuʻu wā liʻiliʻi, hele wau i kaua, hoʻi mai, ʻaʻole wau loaʻa ʻohana e kamaliʻo Hawaiʻi. ʻĀ, ua hala nā kūpuna i ia manawa, ʻeā. Hoʻi mai o kaua, pau, ʻaʻole loaʻa wau ʻohana e kūkā walaʻau Hawaiʻi. Kahi manawa, you know, kala mai ʻoe iaʻu, you know, hemahema ka huaʻōlelo, no ka mea, ne ʻoe a hele, hele ke kula welo ʻelua makahiki me ʻelua lā ka pule, pilikia ʻoe. Yeah, ʻae, poina iki. Kuʻu wahi nō me ke, me kuʻu makuakāne, hele wau i ono, ʻole na ka wā ka haole, mile, kula, you know. A, a lōʻihi, hele wau, uluhua, hele wau, kau manu ke kake hele ma uka, hele. Hele ʻole i ke kula. ʻOle na ka wā kahiko. Pala, pala mai ʻoe iaʻu. Pale mai ʻoe iaʻu. Kēia mau lā, ne hana ʻoe pēlā kiʻi ka mākaʻi iā ʻoe. Lawe kino iā ʻoe. Yeah, ʻo kēia manawa, mākaʻi i Kona, ʻaʻole loaʻa kaʻa, he lako malu ka liu. E kuʻu, kēlā lā ʻo hapo ʻia mai ka mākaʻi, ko ke kaki, ka lōlō. Hoʻolohe kēia mea, ke hoki a mea liu piʻi mai ana a pili ana ka mea mahiʻai, ʻaina mahiʻai, ke kake, hemo ka waha, ka hī-hō, hī-hō, hī-hō. Na mākaʻi, hoʻolohe ka pepeiao, ai, kela keka, ai la, holopeʻe ana mai ka mahiʻai, na ke kake. E hōʻike mai i kou wahi i peʻe ai. The man of today say that squealer. ʻAe, ʻae. ʻO ia ka mea. Yeah, ʻo ia ka mea pilikia, you know what I mean? Hele wau i ka pahao, pau hele wau, lawe i ka kula, hole walu, ʻole na ka mea, America. Himeni ʻoe ke, ke, kele mele. Oh, ʻeā. Koʻu. Oh, say can you see. ʻAe, kahi mea, ʻeā. Huki ia mea. Ka hae. Ka hae. ʻEā. Hele wau kū i nona, kuhikuhi lani me ka ʻAe. Pēlā lākou i hana ai ma Hoʻokena. Yeah, yeah. Alo, e. Mina, mina. Mina, mina no pā no ka mea, e, alo lākou, uh, loaʻa ka, uh, ka kula, pili ana ka hale. Oh, ʻeā, ʻae, ʻae. Ai hea ke kula? Ua. Kula ua hele kuni, uh, hele ku, uh, kuʻu wā liʻiliʻi, kahi ala ʻē. Oh, ʻeā, ala ʻē ma Kona, ʻeā. Yeah. Ma kahi o ʻeono mile mai ka hale aku. Yeah, yeah, mai, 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 mai kahakai mai hiki ma uka. Kuʻu wā, lawa iʻa, hele mākou noho i kahakai. Yeah. Pau pili ana a nui iʻa, ʻehā. minuke wale nō. Yeah. A, ne ʻoe pili i ka mahiʻai, kokoke loa. Ah, pili, ah. pili ana mākou. Eia naʻe, inā aia ʻoukou ma kai, pono e hele wāwae a loʻi. Yeah, yeah. He hele a loʻi, e kahi manawa mea ka, o, o, ʻiliwai ma lākou e puni ana pīpī, hele ana ho, hoʻokena mea kupalani na hoʻokomo ka pī ma luna ka moku, ho, Humuʻula a komo mai ka a pīpī ma luna ka moku hele mai i Honolulu. Yeah. Pau a hala lākou. Ua kuʻalali a te wile a ne nanaku ne o, o kūnana kahi mana kakahi ka ka waimaka no ka mea kēia manawa ka poʻe kamaliʻi loaʻa ka mea ʻimi lākou me lākou ala mamake hana hāʻawi pio ka mea ʻohana. Oh, ʻae, waiho wale Yeah. me ka TV, yeah. Ne ka lā mea kuʻu manawa kūpono ua noʻonoʻo kānalua ua hele noi kuʻu ʻanakala nei ua e hiki hoʻouna mai hoʻokahi waʻa no ka mea ua mamake kamaliʻi hele hoe waʻa, you know, Yeah, hoʻoponopono. ʻae, ʻae, yeah. I think kana ʻole a kuʻu ʻole kuʻu noʻonoʻo ʻana, kahi manawa mamake uē no ka mea nui ka poʻe kēia manawa, ne ʻaʻole loa ka puke, ua hui hewa lākou. Yeah. Hui hewa, ʻino ka hui hewa ʻana. But ke nānā aku, ʻaʻole lākou kahi mea hele mai iā ʻoe kamaliʻi oh, kēia hana me ka kamaliʻi, ʻo ia hoʻi ka mea maikaʻi. ʻAʻole lākou ʻike ke ʻano. Hele ka, kahi manawa, hole, hele ua uluhua. Yeah. So wau, ke 35 makahiki kēia manawa me ka poʻe kamaliʻi. Hana mau ʻoe me ka poʻe kamaliʻi? Yeah. Ma Kailua kou wahi e noho nei, ʻeā? Kailua, Oʻahu nei. ʻEā. Yeah. A hana ʻoe me nā hui kamaliʻi? No ka mea, pau mai ʻo kaua, mamake ʻoe, ua hoʻi aku nei i Kona, lilo i ka ʻāina. ʻAe, ʻeā. ʻŌlelo tu, kēia manawa ka poʻe haole me kuʻu wā liʻiliʻi. Ne ʻoe ʻaʻole uku ka mea ʻauhau no ka ʻāina, pili ana no ka ʻāina. ʻAʻole na ʻoe ka ʻāina. Hele ʻumi makahiki, ua hala lākou. ʻEā. E koe nō nā pua, yeah. ʻAe. Pili ana ka ʻāina a lilo ʻia. ʻAe. Nui nō ka ʻāina kuʻu kūkulu i Kona. ʻO ia. Ka ʻohana i Paʻahao, ke keina. ʻO ia nā inoa ʻohana? Yeah, ʻohana. ʻO wai nā inoa o kou poʻe kūpuna? ʻO, ʻo, Paʻahao. Paʻahao, Yeah. ʻEā. And ke keina. ʻEā. Mahiʻai. Lākou, oh, koko wale nō ka ʻohana. Pili ana poʻe ʻohana. Ma kēlā wahi o Hoʻokena. ʻO Hoʻokena, Honokua, Pahehoe, ʻekolu wahi. Kahi manawa, ke nānā aku, a he kanaka mea ʻauhau ʻoe he uku kēia manawa, lilo i ka ʻāina, lawe ʻia na ka haole. Yeah. Hōʻōlelo mai, ʻaʻole naʻu kēia ʻāina, naʻu, no ka mea, ʻo au ka haku. Naʻu i uku. Yeah, uku mai ka ʻauhau no ka ʻāina, lilo ʻoe. Kahi manawa, hele a uluhua. ʻAe. But ʻo wau, ʻole a me ka poʻe kamaliʻi liʻiliʻi. No ka mea, i, i Kailua, ʻo wau hele, lawe ke kamaliʻi i kuʻu hale, ha, hoʻāʻo lākou e kalai waʻa, hoʻāʻo lākou e hana hoe, Yeah. hoʻāʻo lākou ka huaʻōlelo Hawaiʻi pili ana no ka waʻa, Ah. ka ʻāmaka ʻia aku you know, ka manu me ka mea niu kūlolo. ʻO ia kuʻu hana ʻana me, me, me ka kai, me nā, Yeah. a, ʻo ʻAloliki, hāʻawi mai kai, kai, kai kamaliʻi, pili ana ka mea makahiki. Oh, kala mai ua pono kākou e hoʻokani i ka hapalua hola. Kala mai e Kepa. Poina, aia ke. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Mai. ʻO ia lā, kokoke poina hoʻi ka hoʻokani ʻana i ka hapalua hola, no ka mea ua nenea. Hala mai, yo, ma mua iho, ua launa iho nei kāua, ʻeā, a i ka launa ʻana i waho ala kēlā lumi hoʻokipa, ua hoʻomaka ʻoe i kahi moʻolelo pili ana i ka hana mahiʻai me nā kekake. Hiki anei iā ʻoe ke wehewehe mai i ka poʻe hoʻolohe pehea lā ke ʻano o kēia kekake? Kahi manawa ne kūnā nāwela nō. Aia kānaka noʻonoʻo ʻana kū liʻiliʻi. Hele wai maha ʻai ʻelima kekake o Hanaloa, ʻelima. Ka wahi ma, ma kohu hana mahiʻai ma waena, ma, ma, ma uka, ma kai. Ke ʻoe hele mahiʻai, mamake ʻoe ʻaʻole loa poʻe hana nāu e alakaʻi ka kekake mai ka kuahiwi mai ka alanui. So koʻu pāpā a ʻo ia ala kona poʻo a he kanaka lua ho pili ana akamai. Ne ʻo mamake kekahi kekake, alakaʻi kekahi kekake e hana ʻoe. E hana ʻoe i ne mamake ʻoe lawe ke kekake ʻehā i ka kuahiwi. I loko kou noʻonoʻo, e hiki nō e hana kēlā. ʻAʻole hiki iaʻu, no ka mea, ua manaʻo au ʻano hūpō ke kekake, inā e. Na, ʻaʻole, ʻaʻole hūpō, nīnau mai ʻoe iaʻu. Ea, ʻo ia kaʻu e nīele nei, he aha lā kēia hana? So, kuʻu kūkū, ke hana i ka, ke poʻe kekake, hoʻokahi kekake, maʻa ka kuahiwi. ʻO ia kona wahi e hānai ʻia ai. Yeah, hānai ʻia ai ka mea loaʻa. Ka kekake ʻelima, ne ʻoe nana kela pono ia. Hoʻokahi ma kai, hānai ai ʻo ia mea me ke ma kai. Maʻa loa ʻo ia i ka ʻai ʻana ma kai. Maʻa loa, ʻo ia ka huaʻōlelo me ke, maʻa loa. Pili ana ke poʻe kekake, ne mamake ʻoe alakaʻi kekahi, kekahi kekake mai kekahi kekake, kekake mua. Hele ʻoe lawe ka kaula, hana ke kiʻi kekake ʻelua. Yeah. Pili ana ka kekake hele a ma uka. Lawe ʻoe ka kaula, ma nui ka noho o kekahi kekake. Yeah. Hana ke kiʻi ʻoe, ʻekolu, ʻehā, ʻelima. ʻAe. Hele ke kekake, he pili ana ke kuahiwi. No ka mea, ʻo ia ka mea maʻa i ke kuahiwi. Yeah. Ka makou wahi a kuahiwi, ʻo Kukū, ne makemake kekake hele i loko, hana ʻia ko a pili ana ka puka e pane a pane He aha lā? Pane i kalaka ʻia kēlā puka, ʻaʻole. No, ʻaʻole poʻe hemo, hemo ka puka. ʻEā, ʻeā. Ma ka ihu mai, a hoʻoneʻe i ka puka, komo kekake i loko, a ka, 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 a. Me kona ihu ʻo ia e wehe ai kēlā puka, i puka pā. Hoʻohemo ka puka, ia. ʻEā. Komo i loko laila, a pani mai ka puka. ʻAe, ʻeā. A peku paha. Yeah. ʻElua puke now, ʻelua. ʻEā. E komo ai. Puka pā, yeah. ʻEā. Ma uka, ma kai. Now, ka mea, kekake ma kai, alakaʻi ka, hele ʻoe i ka kalo. ʻEā. Hoʻoponopono, hoʻokomo ka ma ka kalo, e ke kalo ma luna o ka kekake. ʻAe. Hoʻopaʻa maikaʻi ma luna o kona ma ka noho. kua. ʻEā. Hele ʻoe, le, lawe ke kekake, hele ana ma kai. ʻEā. Ma ka alanui, ʻaʻole ka alanui lākou piʻi aku nei kuahiwi. ʻEā. Lawe ʻia kekahi alanui. ʻEā. ʻEā. Hele ana ka puka pā ʻelua, wahi ʻelua, kēia puka, hana ʻia ka ku pili ana ke kekake e hoʻo, hoʻomea me ka poʻo, ʻEā. me ka ihu, hemo ka puka. ʻEā. Pau loa ke kekake i waho. Nāna hoʻi e alakaʻi nā kekake ʻē Pau kekake puka kai aoao nei, paʻa mai ka puka pā. Nāna e peku mai. Yeah. Nānā ʻoe ka akamai. Yeah. ʻAʻole. Hele ʻoe kali, a kuku wahine e, e makai, kali ana ka poʻe kekake iho mai, hāpai ka, e ke kalo. ʻO, ʻole, a, a. ʻOlokaʻa. ʻOlokaʻa ka, e ke kalo. Hemo ka kaula. ʻEā. Kiloi ka, e ke kalo. Me ka koʻokoʻo hoʻokahi ʻaoʻao, ʻaʻole huli ka noho. ʻEā. Hele ʻoe kēlā ʻaoʻao, hāpai ʻoe a lilo me, maybe hoʻokahi, you know, kapuaʻi, a he mau hou kalo kēia, kēlā ʻaoʻao. ʻEā. Hāʻule ka kalo, pua kaula no ka noho, hana ʻoe. I kake ma mua, ʻAe. Mai ke kuahiwi hele i mua. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole nui ka hana. ʻAe, maʻalahi. Kuapo ʻai na kekake ʻelua. No laila, na ke kekake i maʻa i ka ʻai ʻana i kai, nāna i alakaʻi iā lākou i kai. Kai, kai, ʻAe. Pae, a hiki aku lākou i laila, na ke, ka tūtū wahine e hoʻololi kuapo i nā kekake ʻelua, a na ka mea maʻa i kuahiwi e alakaʻi. Ne, ne, e, ne, ne ʻoe hana kēlā hana, Mālama ʻoe, ʻoe ka mea, ʻoe ka haku. Pili ana ke kake no ka kuahiwi, pili ana ke kake mai mauka mai i makai. Me kuhi hewa ka tūtū ʻo kekahi mea hānai i kēlā mea maʻa i ka ʻai ʻana i uka, hānai iā ia i kai, pau kēia akamai, ʻeā. Puehu ʻia kēia hana akamai. Ka mea ua ala mamake ke kekake, ke kekake kane, I don't know, maybe, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole mamake. Kona ʻano. Pehea, ʻano, ʻano uluhua lākou? No, ʻaʻole, ʻaʻole uluhua. I think, pili ana ka poʻe kekake wahine kekake kane. ʻEā. Ne, ah, pau ka maʻi o ke kekake wahine. ʻEā. Kekake kane, mamake hele, nānā ke kekake wahine. ʻEā. So you gotta noʻonoʻo ʻehia lā, ʻehia lā mai ka mahina mai. Ke kekake kane, pili ana ka hāpai kalo. Ne ʻoe lawe kēlā kekake, and ke, ke kekake wahine kahe. ʻAe. E pili ana kona noʻonoʻo i laila, ʻeā. Kēlā, kēlā pupuka. Mamake ʻo ia ala, mamake e hana. Pili ana alualu ke kekake wahine. ʻAe. Hoʻokahi manawa, o mo kau manu kekake, ke i pupuka ʻino, holo ka ulu nāhelehele, hele a kokoke. Hele a, oh, kuʻu. Kahe ke koko. E, kahe ke koko, a loaʻa ka lauoho. ʻO kēlā, he. Yeah, because no, no ka mea, ke kake a wahine, kahe ʻia a, mamake ke i, ke i pupuke la. Hai wale, hai wale, ʻaʻole ʻo ia ana i kāna hana. Hai. Hele ʻoe ke i ke kake malu ka nāhelehele. Ko, koʻu noʻonoʻo ʻana, Tūtū, tūtū, pilikia wau, pilikia wau. Aia paha ʻoe ma luna ona. Yeah. ʻAʻole ʻoe, ʻaʻole ʻoe lelo, uh, lele i lalo, no ka mea, ma hope ʻaʻole ʻoe i wahi kekake hele kula. ʻAe, ʻae, pono hahai, ʻae. Kūpono e paʻa pono. Maikaʻi kēlā ʻike, kēlā aʻo ʻana mai. Yeah. ʻAe, mai hoʻokuʻu wale iā ia e holo aku, ʻo nāu e hahai ma hope. Ua aʻo mai ʻoe i ka hahai ʻana i ka wahine. Yeah, yeah, that's right. Ke pono kekake, e, akamai ke kekake. And, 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 me me ke, kekake no ka mea, ha? Na lākou hāʻawi mai ka naʻauao. Because I think kēia manawa ka poʻe wahine kēia manawa loaʻa wahine maʻi a ʻaʻole koe hea hele a hoʻopili paʻi ana ka poʻo. ʻAe. ʻAʻole maopopo iaʻu kēlā. ʻAʻole ʻoe paʻi poʻo. ʻAʻole. ʻAʻole wau. ʻO ʻo ʻaʻole pono kuʻu kuaʻāina. Minoliʻi, a Pāpā, Keokea, Hōnanau, you know, pili pono nā pōpō. Nui nō ka ʻohana, kuʻu ʻaoʻao, ka moku ʻo Hae, you know, mea ka niu, ʻo ia ka mea, na ka makua that hāʻawi mai ka manawa kalai waʻa. I think ʻeono, ʻeono kuʻu ʻohana. Ma mua lākou ʻaʻole, ʻaʻole hakakā, ne lākou a mamake iʻa, hele lākou a kalai waʻa, hāʻawi ʻia ka waʻa i ka poʻe kahakai, ne loaʻa i ka iʻa, ne kēia lā ʻaʻole loaʻa iʻa, kēia wahine aku, a pili ana no ka waʻa. ʻAʻole lākou walaʻau no ka kālā. Kēia manawa ne ʻaʻole loaʻa kālā, a hoka nalo. A pono e? Yeah. Hele kōkua i ka maka no hea me nei ʻoe, you know. Aia wale nō ka pono i ke kālā kēia mau lā. Kuwalilia. Hoʻokahi wahi pāhoehoe ia. Pako loa he ka hoʻokahi hale, kahi a, kahi ʻia ana ka hale hui. Paulo, I think ʻekolu makahiki. Pili ana ʻekolu makahiki, pau ka ʻohana, pili ana kēia hale nei, hale hui, e kūkā, hāʻawi ka pōmaikaʻi i kekahi poʻe aʻe. Ne ʻoe hana ʻoe pili ana kahi mea hou, kou noʻonoʻo, kou manaʻo. Hele ke i ka hale hui, kūkā hāʻawi wau iā ʻoe, i loko ʻoe kekahi wahi mea, you know, kūkā. ʻOi, a no laila, ma laila lākou i hoʻoponopono ai Yeah, hoʻoponopono i ka mea, nele ai lākou. Yeah, pili ana no ka mea, na ka poʻe Hawaiʻi. I think hoʻokahi, hoʻokahi mea ʻaʻole wau poina no ka, no ka mea ka poʻe Hawaiʻi i kona. ʻAhe kanaka lua, ʻahe kanaka mea no kuʻu ai. Lākou, pau ka manaʻo hāʻawi mai ka mea maikaʻi, ʻimi ana ka mea maikaʻi. Kai manaʻo kūkā lākou, hele o ka, lawe ka kamaliʻi i kahakai, kūkulu kēia pōhaku, like loa me ka imu, kalu a puaʻa ana. But, uh, noʻonoʻo mua ma mua o kūkulu ka pōhaku. Pili ana ma hope, haneʻi ka pōhaku, ʻaʻole loaʻa kēlā puka i loko like a me, like loa me ka pua, you know, ke imu. No ka mea, ke, nā, ʻelua lā ma ka pule, hele poʻe kamaliʻi i loko o ka wai, a te ʻehā ʻelima ka poʻe hohonu, hele aku paipai ka, ka wai. Hoʻomakau, hoʻomakaka, makaʻu ka iʻa. I pili ana ka iʻa, maopopo kēia wahi kahi ka imu. Hele i loko laila kokolo, hele peʻe. ʻAe, yeah. ʻAʻole ʻoe mea hoʻokake a laila kūpono ka manawa, you know. Maybe e ona e, e, e hima, you know, makahiki me nā pule. Yeah. Loaʻa mai ka pāʻina, hele kākou, lawe mai ʻoe ka mea me kēia kūpono e, you know, e ʻai. E poʻe kamaliʻi, na lākou hele, hele paipai ka, ka, ka kai. Yeah. Holo ka iʻa i loko, holo peʻe. Ma ma mua ko hana ʻana, hele ʻoe nānā, ne, ne i loko kēia imu loaʻa puhi. ʻAe, yeah, yeah. Ne ka puhi i loko kēia imu, peʻa. Holo peʻe i loko laila, makaʻu ka iʻa, ʻaʻole ma, ʻaʻole maopopo ka iʻa e holo i loko kēia imu. Yeah. Ke kūkulu ʻia ʻoe ko, ko ka mea loaʻa. A puka holo i loko, hemo mai i waho. E lawe i ka ʻupena, puni i kēia wahi. Hele ʻoe me ka kai mana, kai, kai mana I think, ma, I think ma kuku mama I think kēlā kai pakalolo kanu. Oh yeah. Yeah, no ka mea. A, a, kau ʻia i loko o ka kai. Yeah, no, ʻōlelo lākou, hele ʻoe kiʻi i kēia. Poina i ka inoa. Hele ʻoe kuʻi a, hele a kuʻi a. Wali. Yeah, wali wali. Hoʻokomo ʻoe i loko ʻeke paka. E lawe ʻoe ka hoʻokahi lāʻau, maybe ʻelua kapuaʻi. Yeah. Lōʻihi. Hene, hana kiʻikiʻi ka, ka ʻeke paka ma luna kēia lāʻau. Hele ʻoe, hōʻou i loko kēia pōhaku. Yeah. I think, ʻekolu, ʻekolu minuke. Hele a nāwaliwali ka iʻa. Hele a huli i luna. Oh, yeah. Yeah, pōkakā. Oh. ʻO ka ʻauhuhu paha kēia lāʻau, kapa ʻia he ʻauhuhu. But, a, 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 pili ana mea, a, no ka mea, like, o, o, o nana kēia manawa, ka poʻe, a, yeah, pakalolo. Like loa ka, you know. Ka hana e, ka yeah, pena e, yeah, ka hoʻohana kohu mea, kēlā. Hoʻohiō. Holding the ka haole for the right to the left. Ka hiʻohiʻo e? Yeah, ka hiʻohiʻo. Ka hiʻohiʻo. Ka hiʻohiʻo sure kēlā. Yes, yeah, ʻole na ka waka sure kēlā, yeah, ka hiʻohiʻo. No ka mea. Hoʻou ka mea, pahu paka me ke, me ke, yeah. ʻAʻole loko wau ka mea pili ana ka mea pakalōlō, ʻaʻole wau maopopo. Yeah. Maybe kamaʻilio mai ʻaʻole paha. But ke nānā ke iʻa hele a malule. Yeah. Yeah. Hele pupule a i lalo, i luna. ʻO ia ka. Yeah. A ʻohi wale ʻia e ka poʻe kamaliʻi? Kamaliʻi hele lakai me a. ʻOhi wale. ʻOhi, ʻohi ka iʻa. Oh, ʻono paha kēia iʻa e, ke loaʻa e. ʻOno nō i ka na, ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kalia pau nā niho. No wait till meat gone. Maikaʻi a pau. E ala. Yeah, nui nō, nui nō ka mea a no ka poʻe Kona. Akamai kēlā hana me kēlā poʻe pōhaku me ka hakahaka i loko. A na koe ʻupena, I think, ke, ke pōʻano aʻe, I think, no, pōhā. Yeah. Mamoko, mamoko, mamake o Bishop kūkā me wau, ke ʻupena kahi a, ʻupena haehae. Haehae. He aha ke ʻano ia o ʻupena? A ua ʻihe aku nei ʻoe. ʻO ne kēia manawa, kēia manawa e o nīnau mai iaʻu. ʻO ia kau, ʻo ia ka inoa o kēia mea. Yeah, kēia ʻupena nei, yeah. Me ka ʻEhā, ʻehā, ka pae yeah. pōhaku. ʻEhā kapuaʻi kēia ʻaoʻao. ʻEā. ʻEhā, ʻehā kapuaʻi kēnā ʻaoʻao. ʻEkolu. No, ʻElima. ʻEhā. ʻEhā. ʻEwalu. ʻEwalu, ʻEā. e. ʻElua manawa ʻewalu, ʻumikūmāono. ʻUmikūmāono. Yeah, kūmāono. Yeah. Hele ʻoe, ʻoki ʻoe, and hele ʻoe kūkulu me ka lāʻau. ʻOle no ka haole, ka bow and arrow. Oh, ʻae, ke Yeah. Well, he kuku, Yeah. he, he he mea? Pūpana. Pūpana. Yeah. Pana i ka... Ua akamai nō ʻoe, ka wala o Hawaii, e. Pūpana. ʻOle no pua kahiko, pua pana Koʻu pana. mea pāʻani kēlā, koʻu wā kamaliʻi. Pua, A, ele pua pua, pana. Pua pana, pua pana, pua pana. Kala mai ʻoe iaʻu. Ke nui o ka kula ke nehinei, ʻaʻole ʻo ʻo wau. ʻAʻole, koʻu wā kamaliʻi, ʻo ia koʻu mea pāʻani, kēlā pū pana. Oh. But anyway, hana ʻoe kēia ʻupena, like loa me ka pua pana. E. Yeah. Hana kīkī ʻoe me ka kaula, ke, kēia, ke ʻaoʻao nei, Yeah. ʻehā, pili pono i ke ʻupena. Hele ʻoe kui me ka hiʻa, pili ana ka maka o ka ʻupena. A hoʻowali, kaula ke kaula ke kaula puni kēia ʻupena nei me kēia lāʻau. ʻŌlelo ana, I think kēlā lāʻau kahi uila, uila e poina ʻia ka inoa. ʻO kahi lāʻau kokolo. Ma luna ka lawa, me ʻāina. Pāhoehoe. Yeah, pa, pāhoehoe, yeah. Pōhuehue, pōhuehue, kēlā, kēlā mea? Mea kanu kēlā. Pōhuehue me, me ka lau a... Poni, oh. Poepoe. Pua poni a lau, lau poepoe. No, but, no, no, kēia lāʻau e ʻano pololoi nō. ʻO ne, yeah, he pololoi, no, no ka mea. ʻO ka ʻūlei paha. ʻO ia kahi lāʻau ʻūlei maikaʻi. ʻUlei kekahi lāʻau, no ka mea, no, no ka mea, na ka ʻūlei. Akamai ko neʻeneʻe ʻana. Kū, kū ke nei, ne o hele ke lāʻau, hele ʻoe ma neʻi nei. ʻOi ke ʻano o kēia. Maikaʻi ia kēia manawa. Kēia ʻano mea e? Yeah, hana, hana i nā ka haole. ʻAno like me ka nahesa e? ʻAno, Hahai e, ʻia ʻoe e, e, ke ʻoi nānā aku, hūpō, ʻano hūpō nō. Manaʻo i kēia mea, ʻaʻole, ʻaʻole, kēia pupu ʻaʻole walaʻau iā ʻoe. Minamina, ʻaʻole hiki iā ia ke minoʻaka, nānā. I, i nehinei, aia mākou ma kēlā hale pule ʻo Church of the Crossroads. Yeah. Ua, um, ua hōʻike ka hālau a, a Makana, Makana koʻu hoahānau. Yeah. Me ka wai hula ʻo ia, hula lāua no kēia hālau ʻo a Bailey, Yeah. Roselle Bailey. A ma Kauaʻi. Ma, e, akā, aia kekahi lālā o kēlā hālau ma Honolulu nei. Ua, he aha, hoʻopaʻa ka, ka, he aha, ka mea hoʻopaʻa, e, ua oli ʻo ia. Yeah. Akā, kēia, ka, ka mic nō hoʻi, kēlā ipu leo, ʻano ʻē, ne hoʻolohe ʻoe i ka oli ʻana kēlā wahine hoʻopaʻa. Pilikia ʻo ia ma muli o kēia ipu leo. ʻOi aku ne ua oli ʻo ia me ka ipu leo ʻole. No, but I think, I think hewa ʻo, ʻo, ʻo ia ala. Kūpono he lawe ka kaula, hoʻonākikiʻi mai kou pepeiao, mai kēia mea nei. Ke ʻoe hele kēlā ʻaoʻao, hele, hele ke, ʻōlelo ka poʻe haole, the mic, the mic, eh? ʻAe, ʻae, Yeah, ʻae. Ke ipu leo. A huki ʻia Kaka. me ʻoe. Hana ki kou pepeiao, mai ka iho mai. Pēlā wau e hana ana me kaʻu mau keiki. Yeah. He manaʻo maikaʻi kēlā. Laki ʻoe kēia lā. Kaʻu mau keiki, hā, ko lākou pepeiao ʻaʻole hoʻolohe. Hoʻopaʻa ana wau kēia ʻano mea ipu leo ma ko lākou pepeiao. Hahai iā lākou me koʻu leo. Mahalo mai ʻoe iaʻu. Mahalo nui. Yeah. ʻO ia ana paha kaʻu hana e hana ai me lākou i mea e hiki iā lākou ke hoʻolohe. Ne, ʻo wau hele mai ana hoʻokahi manawa, lawe mai ana ʻo au hoʻokahi lāʻau, ʻo komo i loko kuʻu ihu, hana kikiʻi kēia mea, ne hele wau i mua, hele ʻoe, hele ʻoe i mua. Ne ʻoe mamake hele ko. Iho ʻoe i hope a. Yeah. Iho no kēia mea i hope. Akamai, akamai. Ma hele ana kona hou. Oh yeah. Makou hele lawaiʻa, poʻe ʻohana, ʻohana like ʻole. Pili ana ka mea, a ʻimi ke ola na ka poʻe ʻohana i kona. Kalai waʻa, mahiʻai, ne ʻoe noʻonoʻo kahi mea hou, pili ana no ka mea pono i ka poʻe. ʻAʻole hilahila, hāʻawi mai, you know. Like, like ana, ne, ua maopopo kahi mea, hāʻawi wau iā ʻoe. Hana, yeah, kaʻana like. Yeah. Makou i kona hele a ʻole ka mana, ka manaʻo ʻana. I said, kahe kēia wahine hale hui. Everybody kūkā. Hui pū, e? Yeah. Hui, hui, hui. Kahi mana, kau ke kake, no ke kake ala nui, he hane ke ke kake, hele wāwae, pili ana no ke wahi. I get some ʻohana na nā Waiʻanae, from Kona, they fish uh, Powell, uh, Powell family, you know. A noho i Waiʻanae kēia manawa? Yeah, i le, yeah. i lawaiʻa ʻōpelo, e nā oh. ka ʻanana family. Oh, e, e, ka ʻanana. Yeah, ʻanana, yeah. ʻO ia la, ho, akamai ko walaʻau Hawaii. Ua hele mai ʻoe i ka leo Hawaiʻi. E, yeah. hiki mai. Nana ʻoe ke kepolo, ʻale, ʻale kahe mai iaʻu. Ne ʻale pili ana na, na ine, ʻale o hele ma nei nei. Nui ʻino ka poʻe, akamai ka walaʻau. Mai hopohopo. Hele hou mai nō hoʻi, he kono kēia iā ʻoukou a pau. Kipa hou mai. Kohu mea, hoʻi ana ʻoe i hiamoe, a te pili ana ku wā liʻiliʻi kēia lā, a lilo kēia lā. Mālama ʻoe, ʻaʻole wau poina. Nui ʻino ka mea noʻonoʻo wau, nui ʻino. ʻO ka kumu kuʻu kamaliʻi, hoe waʻa kai one canoe club. ʻO wau, ʻo lela. ʻO wau loaʻa ʻelua keiki, puhi paka. E. Hāʻawi ka mea mana, walaʻau, kūkā, and hoʻokahi a hoʻokahi manawa hele mākou hoʻoponopono i kahakai. Kūkā pili ana ka mea hoe waʻa me ka mea kūlolo. Hoʻokahi kamaliʻi, hoʻokahi keiki kepeni, hāʻawi ka pū, kī kahi poʻe, ʻaʻole nānā ka pū. Na ka poʻe kepolō, lawe mai ka pū. Hele mai ʻoe ma neʻi, naʻu paʻi kou poʻo. Ke keiki, akamai ʻoe ʻo ia ala, lele ka peku, ke hakakā. ʻAʻole kuʻi lima, na ka wāwae e hana ka mea. Pili ana. ʻOi kuʻu manaʻo a mana na ka poʻe kamaliʻi liʻiliʻi. ʻO wau mamake lākou. ʻAlo like, lawe mai kamaliʻi kuʻu hale. Ka mea ʻala wau mamake. Mamake wau, hāʻawi ka mea maikaʻi na ka poʻe kamaliʻi ʻapōpō. Ne wau walaʻau Hawaiʻi hāʻawi. Kuʻu wahi, ʻeha kuʻu puʻuwai no ka mea, ʻoha, nui ʻino ka lākou, nui ʻino ka lau kenikeni. ʻAʻole lākou hele nānā kahi poʻe hiki a pili ana na ka mea, na ka poʻe kamaliʻi. ʻO wau, ʻO wau ka kalaiwa, ʻo wau ka mea, ʻo wau kūkulu hoʻokahi hale kēia manawa. ʻAʻole naʻu wele nō, no ka mea, ʻo wau ma ka hoʻāʻo, mamake wau e kiʻi kamaliʻi mai Kona mai, Kauaʻi mai, hele mai kuʻu hale. Ne ʻoe maopopo, ne ʻoe hiki hana kuʻu hana, ʻaʻole ʻoe hele mai. No ka mea, i loko wau, ʻoe hoʻokahi keiki, hoʻokahi pupuka o haʻawela nō. Ne ʻoe ʻaʻole make, ʻaʻole hele mai, ʻaʻole walaʻau. So kuʻu manaʻo, kuʻu kūkulu ʻana kuʻu hale, ʻo ia nei maopopo. Pili ana no kahi hāpana e hoponopono poʻe kamaliʻi. ʻO wau loaʻa hoʻokahi a keiki, keiki ma hope kuʻu male ʻana, kuʻu keiki mahine, ʻo ia hoʻi ʻo Kehaulani, a te ʻelima makahiki kona hala ʻo ʻelima i ola paha. ʻO ia ala ka mea Mele Queen at one time. Oh yeah. See, pili ana ka poʻe, pili ana ka poʻe ʻohana makou, ʻoʻolea ka poʻe. Yeah. See, ʻo ia, ʻo ia nei maopopo kuʻu, kuʻu ʻohana. Yeah. ʻAe, Pili ana, yeah, haumana yeah. kau, kau moʻopuna paha? No, kuʻu keiki hope. Oh yeah. ʻO Pua. E Pua. Yeah. Na, oh, akamai kēlā keiki mahine. Loa hoʻokahi keiki, a, keiki kāne, but, a, ʻole ana ka ika, paʻa nō ka lima. A laila. Hoʻoulu ka lāhui. Yeah. No, ʻaʻole ka ʻoe hoʻoulu ka mo o pio, o pio pio, ne ʻaʻole hana hana. Hele ʻoe hana, ʻimi kiola mua ma mua o ko hana ʻana pēpē. Ma waena ʻAʻole Hawaii. hiki ke ʻalo aʻe. ʻŌpio loa. Ma ma wae ʻoe hīmeni kēlā, hīmeni what? Please release me, let me go. E hoʻokuʻu iaʻu. Ia hoʻokuʻu mai ʻoe iaʻu. No ka mea, ʻaʻole wau aloha iā ʻoe. Ke pili ana. A kuʻu wahine, kuʻu wahine, akamai ʻo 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 ia ala kekahi. Oh. Hapa ke, hapa Hawaii, Hawaii, ka ʻohana, ka maka. Oh, nui ka naʻauao kuʻu wahine. Oh, pili ana ka hana. Kuʻu mea ʻeha i loko nei, kēia poʻe i loko loa ka kenikeni. Kūpono hele nānā ka poʻe kamaliʻi o ʻapōpō. ʻO wau kālai waʻa. ʻO wau loa kai kenikeni mai lākou mai. ʻAʻole lawa, you know. Yeah. Now kēia manawa, kuʻu wahine hele kūkulu hoʻokahi hale kalau, ha, halau, yeah. na kālai waʻa. Mm -hmm. Ne ko lau manawa, hele ʻoe nānā, kūpono he, hoʻi mai, na ʻoe ka haku kēia wahi nei, yeah. ke CCN, he, yeah. kūpono ʻoe he nānā, hoʻi mai, e walaʻau ʻoe. Mm -hmm. ʻIke ka maka, ka mea pono, ʻo ʻoe ka huaʻōlelo. Mm. Ke, ke ʻano poʻe, ʻoe ka mea me ke, no ka mea, ʻike lākou, kuʻu hana. ʻO wau loa, a, alu like, a tina, ʻekolu makahiki hala, e, ʻewalu kamaliʻi, wahine, na lākou, e, kani mea, kūkulu ka imu, ʻali, ʻali ka imu, kūkulu ka pōhaku, kalu ka puaʻa. Wahine wale nō. ʻO ia. A tina, ʻeiwa, e, ʻewalu lākou. Na wai Kaea, lākou kaea, i aʻo? kaea wau i, i, a, a, me nā ʻoha, e hele mai ʻoukou i nānā ka mea pili ana no ka poʻe Hawaiian art and culture. ʻEā, ʻae, pili E, hoʻi. e ke poʻe kamaliʻi, ʻoe ka mea, a, lākou ala mamake, lawe ka paehe e hoʻō i loko o puʻuwai. Uē, hele, a he kanaka huhū kēia poʻe kamaliʻi, wahine, ala mamake lākou a hana kēlā. He mau ka mea, ka lauoho. ʻEā. ʻOki ka ʻōpū. Hoʻomaʻemaʻe iā loko. Yeah, take it a haul it's that. ʻO pēlā hoʻi poʻe keiki kama keiki kāne kekahi kahi manawa. Yeah. Yeah, ua ʻike maka wau kēlā. Kahi manawa, ke noʻonoʻo aku, lākou mau ke luaʻi, kohu mea lākou hele i loko o ka lua, lākou ʻai ice cream. Hemo mai ice cream a ka ʻaʻala. ʻAla ʻala wā. He he ka huaʻōlelo a. Ha? Ka huaʻōlelo hea? Ka. No, ne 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 pilopilo pilopilo. A Hauna. Hauna. A a. Me ka ʻaʻala me ke. Oh, ʻaʻala. Yeah, ʻaʻala. ʻAʻala. Yeah, kohu mea lākou hele hele i ka lua. Yeah. Kiʻo mai loa ka ice cream. ʻAe. Ka mea liʻiliʻi pili wale. ʻEā. Lākou mau ke luaʻi. ʻEā. A ʻike lākou kahi mea hohono, kahi mea haumia paha a ʻōhū wale aʻe luaʻi aʻe. ʻEā. ʻO ia ke ʻano, poʻe kamaliʻi o kēia lā, ʻaʻole lākou maʻa. Well, ke, ke no, ke walaʻau mai nei ʻo ʻano, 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 ʻano lapuwale, kala mai ʻoe iaʻu. Kala mai, no ka mea, Kēia huaʻōlelo o kamaʻilio walaʻau mai nei, ʻike wau, maopopo wau, ʻo ia ka mea, ʻo ia ka kumu o walaʻau nei. Lākou, mamake e ʻai. Aia kanaka me kuʻu hana ʻana na ka poʻe kamaliʻi. Ke ʻoe hele kuʻu hale hoʻokahi manawa, lawe ʻoe kahi poʻe me ʻoe. ʻEā. Hele ʻoe i kuʻu hale, e nānā kuʻu, kuʻu hana ʻana. Ke manaʻo ma ka hana hoʻokahi wahi mea kūkā na ka poʻe kamaliʻi. ʻEā. ʻEā. Even nā, e, e, the young one, what? ʻAha. Pono e hoʻokani i ka hola a hoʻomau iki aku, a hiki. Kala mai, ua kani ka hola ʻewalu, pono e hoʻolaha aku i ka, ka hola. A laila hoʻi mai kākou a hoʻopau. Hiki ke hele a lōʻihi. Kala mai e ka poʻe hoʻolohe e lōʻihi ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi i kēia ahiahi. No ka mea, kahi mea hou. ʻAe, okay. Aloha e Hawaiʻi. ʻO nēia ka hola ahiahi, hola ʻewalu, 8 o'clock PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō, Honolulu, Hawaiʻi. Eia hou hoʻi mākou, ʻaʻole pau ʻo ka Leo Hawaiʻi i kēia ahiahi e hoʻomau ana nō. A me ka, me ka mahalo nui iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai. ʻEā, a ʻaʻole pau ka moʻolelo, no laila e hoʻomau ana mākou. ʻEā. Kānini, kānini, o ka manu. Inā, inā he manu hoihoi ke hoʻomau aku. Yeah, you know, kekahi manawa, uh, hele a huhū nō ʻoe, but I think i, i loko nei ʻo ia ka mea hoʻoponopono me, me, me kēia, ka puʻuwai. Aia lā. Kalo mai. Ah. Ke nana, hele o, ai kanaka huhu nena o lana ia oe. ʻIke wau, ʻōlelo mua mai ʻoe, a maopopo iaʻu kou manaʻo e ʻōlelo mai nei. Because nui na kuʻu, kuʻu mea, hoaloha, poʻe Hawaiʻi. Kahi mea, ʻaʻole ʻoe ʻike i ka mea pololei. Hewa paha, ʻaʻole paha. No ka mea, ʻaʻole lākou kūkā Hawaiʻi, ʻaʻole lākou walaʻau Hawaiʻi. I loko o lākou, ʻo he hōʻike i haole, ʻo he hōʻike i pupuka. Kohu mea, ʻo ia ala hānau ka ʻaila. ʻAʻole me ke kaʻana huʻolelo. Ne ʻoe mamake ka mea kūpono kūkūkū, pau ka manawa, ʻōlelo, kulikuli, paʻa kou waha. Laki ʻoe, laki nō ʻoe ka mea ʻo ʻoe kēia lā, no ka mea ʻoe hiki walaʻau Hawaiʻi, koko Hawaiʻi nō ʻoe. E i loko wau, ke nānā aku iā ʻoe, aloha wau iā ʻoe, because kuʻu mea, kuʻu noʻonoʻo, kuʻu manawa hala, ʻike wau i ka poʻe Hawaiʻi, kūnānā wale nō, mamake inu lawa, mamake hakakā. A kekahi, pēlā hoʻi ka poʻe a pau, ʻeā. Oh, Kahi poʻe me kou poʻe kūpuna, ua ʻoʻoleʻa lākou a ka, he aha lā, kākoʻo nui lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, like me kāu i ʻōlelo ai, kapu ka ʻōlelo haole i loko o kou hale. Yeah. ʻAno kākaʻikahi kēlā ʻano poʻe, eia naʻe ua Yeah. lawa a Yeah. pōmaikaʻi kākou i kēia mau lā. Aia ke pololei kuʻu ʻohana ka huaʻōlelo, no ka mea, ʻōlelo, ʻano hemahema nō ʻoe, ʻano hemahema nō wau. ʻōlelo ka wā, ka poʻe haole, ka system. Na lākou lawe mai ka huaʻōlelo, na lākou e hoʻoponopono ka mea, you know. ʻAʻole hewa, sometimes hewa nō mākou, no ka mea, kēia manawa ʻoe koho paloka, koho ʻoe ka mea pololei, but yet hewa nō lākou. Ah, yeah. Hele wau, hele wau, kahi manawa, hele hoʻolohe, you know, the Hawaiian system, the Hawaiian artifact, this and that, and yet I hear that word, hoʻolohe wau i ka huaʻōlelo, ceded land. Ai, yeah. Hele ua uluhua i loko wau, no ka mea, ua kūkā me lākou, he kēia, pehe, hiki nō e pane mai iaʻu, he lā kēia huaʻōlelo ceded. Yeah. He huaʻōlelo haole, haole wale nō me nā. Pane mai a lākou, ʻo ka mea pono ia na ka poʻe wahi a Hawaiʻi, na lākou kēia huaʻōlelo. But i loko wau, wahi hoʻi lākou, pane mai iā mākou, e kēia wale nō ka kala hao iā ʻoukou, no ka mea, hele ʻoe ka uapo na ka poʻe Hawaiʻi. Hele ʻoe mokulele, ka ʻāina lele ka moku i loko, i waho. Yeah. Na ka poʻe Hawaiʻi. Kahakai, na ka poʻe Hawaiʻi. E pili ana no ka kenikeni, na lākou walaʻau mai, pane mai iaʻu, this is only what you going get. Right, manuahi. I think hewa, I think hewa Manuahi lākou. ka hapanui. Na kahua mokulele, kū nō ma ka ʻāina, ʻāina Hawaiʻi. Yeah, Yeah. that's why I, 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 I poina in i Hilo. ʻAe. Maopopo ʻoe hokai, hokai kanaka make, no ka mea hele, hele kūkā ie. A kūʻē hoʻi i Yeah, kēlā kūʻē ka hana mea. hewa, yeah. Yeah, ka hewa o ka hana ʻana o kahi make. But e te pololei no ka poʻe Hawaii. Hele wau i manawa, kahi manawa, kēia poʻe noho mai kēia lā, ke nānā aku, na kou ka haku. Hele wau no hoʻolohe. Ua kūkā wau i kēia huʻōlelo i sili mea ka niu kūlolo. Then hoʻokahi, hoʻokahi ke kake i loko o ka mea. Hoʻolohe ana ka mea, pili ana no ka huʻōlelo a sili. Yeah. ʻOle me, and what the hell you gonna do? Yeah, he aha kāu e hana? Yeah. Yeah. So, kuʻu, kuʻu huʻōlelo a. Hele, kūpono e hana, ne ʻoe, pili ana no ka poʻe, waiwai no ka poʻe Hawaiʻi, hele ʻoe kiʻi. Kepanī, Pilipino, Kanaka, Hawaiian, Haole. Na lākou e hana ka administration. And we get our own mayor, our own governor. Abide by the law, Right. abide by the Ten Commandments. And we tell outsiders, this is what we own, this is what we expect to get. ʻAe. A kaulike hoʻi ka loaʻa. Ke nānā aku i loko o ka mea, kela, Kanawai. Kanawai, hou, hele a koko i ka maka kela poʻe. E, pololi nō ʻoe ia, pololi nō ʻoe. I ta no ke aha mamake ʻoe kēia poʻe lāhui, ʻale li, na, like ʻole. No ka mea, lākou ʻale uku mai ma ka pākaukau. Hana ka mea po, uh, pololoi no ka mea, ʻo ia nei he kanaka, he Kepanī, he, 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 you know, a like ʻole. Yeah. Ne ʻoe hana kēlā mea, ʻo ia ka mea maikaʻi. Ka mea pili ana, ʻole ana ka poʻe haole, the truth and the lawful rights. Right, Abide by right. the Ten Commandments Yeah. and by, so that's the way I look at it. But yet they got nerve to tell you, this is what you can get. Yeah. So hewa. ʻO ia wale ka loaʻa. A te pili ana, a te kūpono ka poʻe Hawaiʻi. Hele, kūkā, walaʻau. ʻAʻole, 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 ʻaʻole hele ke, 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 kiʻi ka pū, ka mākaʻi hele mai, mai. ʻAe, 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 ʻae. No, ma ka puʻuwai mai, ma ka puʻuwai mai. Yeah. Yeah. Ne hoʻoulu wale ʻoe i ka pilikia, e pilikia ana nō. Inā hoʻoulu ʻoe i ka lōkahi, e nui ana ka ikaika. Yeah. Nui, nui ka hewa. Because, uh, hoʻokahi kanaka ʻaʻole wau poina, ʻo Sam Holt, ʻo ia la. Nui ka mana, nui ka manaʻo e pili ana no ka poʻe kamaliʻi. Pau ka manaʻo ʻia mai kuʻu hale, kūkā walaʻau, kūkā walaʻau. Hana ʻoe, kahe ka mea Hawaiian elected, komo mai i ka mea, pono na poʻe kamaliʻi, you know. ʻAua, ʻaua, ʻale, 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 ʻale ua hūnā. Nā mea ua loaʻa kēia manawa, ʻo ia ka mea pololoi. Yeah. Hele ʻoe noi, e, kūkā ʻoe, pili ana no ka poʻe kamaliʻi. E, ke nānā aku, hele a hoihoi kēia ʻano poʻe no ka mea, ʻaʻole ʻoe noi kālā na kou pakeke. Yeah, yeah. Na ka poʻe kamaliʻi. ʻO ia ka mea ʻo wau, kuʻu manaʻo a kuʻu mana, mai koʻu kūpuna mai no ka poʻe kamaliʻi o ʻapōpō. Kūpono, I think, pau loa mākou, ʻo ʻoe me ka mea niu kūlolo, kūpono kūkā. ʻAe. Kēia manawa, ke nānā aku, kohu mea hakakā nei ke poʻe Hawaiʻi, lāhui. Kūʻē. Yeah, everybody get their own now, you know. Yeah, kūʻē kekahi, kekahi. Kekahi, kekahi. Hoʻokumu ʻia nā aupuni ʻelima. ʻAʻole wau hilahila walaʻau ma luna ka radio, ʻaʻole wau hilahila, no ka mea, ʻoe ka mea pololoi. Mai ka puʻuwai, because hele mai ʻo kuʻu hale, nānā ʻoe kuʻu mea. Nānā ʻoe kēia manawa, ʻaʻole wau ʻo kālā kūkulu kēia hale nei na ka poʻe ʻohana pili ana. E lo, ʻehā keiki wahine wau, ʻehā keiki kāne. Male hou a loaʻa mai kēia poʻe ʻohana. Pili ana no ka poʻe ʻohana. Na, hewa nō ʻoe, hana mai ʻoe kamaliʻi, ʻaʻole hiki ʻoe mālama, kūpono ʻoe hana kāne kahi mea me kēia. Yeah. ʻO ia kuʻu manawa. Yeah. Kuʻu manaʻo kēia manawa. Ke lako hele kuʻu hale, nānā kuʻu mea hana nei, Hao mai kahi kenkeni, no ka mea, loaʻa ʻoukou. Yeah. Like pū me ka... Kaʻana like. Like pū me ka United States a mea, our, our states. Yeah, ka mokuʻāina. Yeah, yeah. mokuʻāina and what you call all the senators and all that. Yeah, ka poʻe kenekoa yeah. luna makaʻāinana. Yeah, yeah. Yeah. Na, ne lākou, uh, koho paloka, puni lākou, malama pono ʻoe, hoʻolohe. Lākou nānā kā lākou pakeke mua yeah. ma mua o ka huaʻōlelo hemo mai. Yeah. ʻAʻole wau hilahila walaʻau. ʻAʻole, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau. No ka mea, ʻike ʻia. Kualili ke, ke, hiki kēia lā, ana hoʻoili lā, Walaʻau kuʻu makahiki. You know, yet, i loko kuʻu puʻuwai, kūpono kūkā. Yeah. Kūpono kūkā. Ke nānā aku i ka poʻe, e, hoʻolohe ʻoe kahi manawa, nānā ʻoe, ka ʻilikini o kēlā, kēlā kanaka, kēlā pupuka ʻino. Aia kanaka huaʻōlelo Hawaiʻi. Ka walaʻau, walaʻau Hawaiʻi. Yeah. ʻO ia ka poʻe no, ho, ʻo ia ka poʻe a hele pili ana me hoʻāʻo ka poʻe kamaliʻi o ʻapōpō. Ke ʻī nei ʻaʻole, ʻaʻole lākou poina ka huaʻōlelo. Like pū me ke kake. Nānā ʻoe, mai ʻoe. Yeah. ʻO ia lā. But I, I, I think, right, kēia manaʻo hoihoi, hāʻawi ka mea, I think, kali a kokoke, you know, ha, make a hemo mai ke mea huaʻōlelo maikaʻi. Ne hewa au au o kou awaho, i waho hoʻolohe nei, kala, kala mai ʻoe iaʻu. No ka mea, ua hele ke kula Hawaii, haole, ʻole na ko akahiko ne ʻoe helu, hoʻokahi, ʻelua, ʻekolu, ʻehā, ʻo ia kuʻu kumu. ʻEhā, ʻo ia nō. But i loko wau ma neʻi nei, pili ana, so. ʻO ʻoe ke kumu nui ma neʻi. ʻO ia ka mea, yeah. ʻO ko i waho kēia manaʻo, kala mai ʻoe iaʻu. Ne hewa wau, kala mai ʻoe iaʻu. Ne ʻike pono ʻoe ka mea maikaʻi, ʻo ʻoe loaʻa ka ikaika, ka mana, ka manaʻo, ka attorney, right and wrong, hele ʻoe nānā ka mea pololoi. This way puni, hāʻawi mai ka mea maikaʻi na ka poʻe kamaliʻi o ʻapōpō. Pili ana ka makou koko Hawaiʻi. Pau ka ʻāina o Hawaiʻi na ka poʻe Hawaiʻi. Yeah. Hele mai ka Kepanī, hele mai ka Kanaka, male hou, male hou. Ke nānā aku, ka lālā ai ma neʻi, ka, ka, ʻōlelo ka, uh, ka poʻe Hawaiʻi. Hele ʻoe, ʻike ʻoe ke kumu lāʻau, ka mea i lalo, kokolo nei, ʻo ia ka mea ʻoʻoleʻa. Yeah. The roots, the haole is called. Ah, oh yeah, ʻae. So to me, if you go back four generation, you know, Loaʻa. Lo, loaʻa, loaʻa ka hawa, koko Hawaii. Pili hoʻi. ʻAʻole hakakā, ʻaʻole waiwai. Yeah, hoʻopau manawa. Yeah. Ke hoʻolohe ʻoe, ho, get Hawaiian Civic Club, get this, get that. Everybody their own. ʻAe. E they pull a big luau every year. Everybody get together. Kani ka pila. I go for it. ʻAe, okay, hoʻokumu ʻia paha ma ʻaneʻi. So, ʻAnakala pono mākou e kono hou iā ʻoe hele hou mai, ua hala ko mākou Yeah. hola. Ma, ʻaʻole pau nā moʻolelo, ʻike wau, e nui kaʻu mau nīnau i koe, no laila, hiki But I paha think, ke kono hou iā ʻoe. ʻApōpō, nui nō ka Kalaponi iā ʻoe. Ua hiki ka pūpū ka ʻino ma luna o ka mea, ka CCN. Hāʻawi koe i kuʻu inoa, hāʻawi ʻoe. Ka poʻe i Kona, mahalo kuʻu ʻano hoihoi o wau komo mai i loko nei. Yeah. Hāʻawi ka mea pili pono no ka poʻe Hawaiʻi, no ka poʻe o ka ʻāina. Yeah. Ne ʻo koʻu loa e mea huaʻōlelo o ka mamake walaʻau, kahe mai ʻoe iaʻu o kahe CCN na lākou e e hoʻoko ho, hoʻopili ana ka mea maikaʻi na ka poʻe Hawaiʻi. Mahalo hou. Aloha. Aloha nō kākou, ʻeā. Hui hou, aloha nō. ʻAe, kēia pule aʻe.